Camping sambil masak bareng Vel dan Sui Season 2. Rilis Oktober mendatang loh. Hai, Lila di sini. Hari ini kita ngobrol santai sambil sedikit spoiler tentang Totemo Scale The Isekai Horomeshi Season 2 yang bakal rilis bulan Oktober mendatang. Aku pernah bahas anime ini sebelumnya, tapi kali ini kita fokus ke cerita di chapter 34 ya guys. Disclaimer dulu, ini berdasarkan aplikasi baca komik yang aku pakai. Jadi kalau beda web atau aplikasi bisa jadi chapternya juga beda. Sebelumnya boleh dong di follow atau subscribe dulu ya. Asik! Setelah petualangan mereka di kota Karelina, Mukoda, Vel, dan Sui lanjut perjalanan ke kota Claire atau The Town of Spiny. Perjalanannya cepet banget, hanya butuh sehari karena Mukoda nunggang Vel. Mukoda sampai kaget tapi Vel cuma jawab santai, lebih cepat, lebih baik. Begitu sampai, Vel langsung nyeret Mukoda ke guild petualang dan ternyata nama Mukoda udah terkenal banget di sana. Bahkan resepsionisnya sampai manggil Guildmaster langsung, seorang dwarf bernama Rodolfo. Mukoda excited banget karena ini pertama kalinya dia ketemu dwarf. Rodolfo sendiri memang nungguin Mukoda. Dia punya misi penting, investigasi hutan Istam, tempat tinggal Venom Tarantula alias laba-laba raksasa. Benang mereka super berkualitas dan jadi sumber pemasukan utama kota Claire. Tapi akhir-akhir ini ada yang aneh. Tidak ada satupun petualang yang bisa masuk hutan karena para monster di sana panik dan ketakutan, bikin kerusakan yang sangat parah. Rodolfo curiga ada sesuatu yang jauh lebih mengerikan di dalam hutan yang bikin semua monster ini kabur. Mukoda, Vel, dan Sui pun berangkat. Hutannya bahkan siang hari pun terasa gelap gulita. Yang lucu, di sini kita baru tahu kalau Vel itu ternyata nggak suka sama serangga. Dia bilang kalau kulit Venom Tarantula itu keras dan nggak enak untuk dimakan. Ya, masalahnya cuma itu. Baru sebentar masuk, mereka ketemu jaring laba-laba. Lalu boom, Venom Tarantula langsung muncul dan ngejar mereka. Mukoda ya jelas, pasti kabur lah. Vel pun ngeluarin petirnya nih, dan laba-laba itu langsung jadi kayak kepanggang gitu. Tapi ternyata laba-laba itu kayak cuma ukuran rata-rata gitu. Artinya ada laba-laba yang lebih gede. Dan ada makhluk yang lebih berbahaya di dalam hutan. Dan ini yang bikin merinding. Venom Tarantula yang tadi itu kabur karena ketakutan. Pertanyaannya, apa yang bikin para Venom Tarantula ini sampai takut gitu segitunya? Mau lanjut part 2? Komen ya di kolom komentar. Bye-bye!